ihutonoku ale Jesus, ale Tuhan, ay malua jala taruliau dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy beganggu tahe hona ma hupilit dalan mi togi honau Tuhan patuduhon jalani Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy beganggu au tahe honama hupili dalaki togi honau Tuhan patuduhon ma dalam ituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan alani patuduhon ma dalam ituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan unang be pasombuli sai toguau jono Tuhan ihutonoku ale Jesus, ale Tuhan, ay malua jala taruliau dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy beganggu tahe hona ma
patuduhon jalan ituau unang be pasombuli luau sai toguau jono nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy pegang gua tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam ituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam ituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala taruliau dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy begang gua tahe honama hupili dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon jalan ituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy pegang gua tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon ma
patuduhon man dalam itu unang pasambuli luar sai togua jonok tuho unang pasambuli luar sai togua jonok tuho. Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai maluan jala tarulia dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy beganggu tahe hona ma hupilit dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon dalam itu unang pasambuli luar sai togua jonok tuho nang disa gok hinauli dohot aka. Shalom, selamat hari Minggu dan selamat beribadah kepada semua jemaat HKBP Makassar dan jemaat tamu yang mengambil bagian dalam ibadah kita pada hari ini. Semoga ibadah dan persekutuan kita semakin menguatkan iman dan kasih kita kepada Tuhan Yesus Kristus. Saudara-saudara yang sedang menderita sakit dan menghadapi pergumulan dan berbeban berat pada saat ini, kiranya Tuhan Yesus memberi kesembuhan dan kekuatan kepada saudara. Kepada jemaat yang telah memberi perhatian kepada gereja ini, kiranya Tuhan melimpahkan berkat-Nya kepada saudara. Dawang dainang omatikina neng mersaur meita rapdot debata tamata parade rohado pikirata hamu akan hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Selamat hari Minggu madihita saluhutna.
Ariodo na jinadihon ni Jehovah marolopolop jala marlas ni roha mahita ala di bagasan hasadau kita marpungu lau makalason pentakosta na berjolo perningotan ari hasasaur ni todi perbadia. Puaso ni tondi perbadia do na pasadaho kita alani rap marlas ni roha mahita mangedehot puji-pujian tu debata naung mangusehot todi perbadia tu hitabe marede mahita sian bukede nomor 645 ayat sada rodi tolu. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni tondi, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi perbadia, na tumapalangit dohot tanaon. Amin. Songonon ninna Tuhan Jehovah, lehonokku Tuhamu roha na baru, dohot todi na baru tu bagasan ate-ate muna, jala usatokku do roha batu siat daging muna, jala lehonokku Tuhamu roha namar pakilalan, jala lehonok matodikku tu bagasan ate-ate muna, au do mabahesa, asa marparangi hamu di bagasan akka patiku, akka hukube rado tamuna jala patopamuna do. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami, hodo namanodangi jala mengajari rohani akka na porsea di hatam, marhite-hite todi perbadia. Sai buhai marohanami asa ture perrohonami marhite-hite todimi. Asa tonggok dame rohanami, makalasson hagogonai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udul
Maret de mahita sian bukede nomor 110 ayat 2 dohok 5. Tatangihon mapatik ni debata di minggu tasadarion ima sianulaon ni apostel bidu 20 ayat 20 lalu. Atong ramoti hamuma dirimuna rodi sadok pangunggani adi patidang tod di perbadiaido hamu gabe si mata-matai asa di permahani hamu hurian itu hani nati nobusna merhite sian mudarna sadiri ido sahatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata sai pergogoi mahami mangulahon na hobar tupadimi amin tabigi makor sian wilayah Roma.
Marede mahita sian bukede nomor 100 obat ayat 2 dot ono. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan Dewata amanami na di Banua Gijang. Podo na patupahon hasisan ni dosa di hami halak na dangolon. Marhite-hite anak haholongan ni Roham. Saya si maroham di hami. Akka na mangersak ko dosa nami. Saya sahapi matubagasan rohanami. Hasisan ni dosa nami lehon matuhami todim na badiai asa unang ganggu rohanami diasi ni roham alai asa hot rohanami marhapor siaon lau manggotapon nasa dosa dohot roha portibion asa hupasahatami diri nami tuho gabe pelean na mangulu jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima hata baga-baga taringo tu hasisan ni dosa. Roma hamutuau asa mangulu di muna ninna Tuhan Jehova. Tuksura rara dosa muna songon abit bunga dadap. Botardo bahenoku songon itak. Nak perara songon abit hasubba. Gabi songon hapas domuse. Hasangapun ma di debata na di Gijang. Amin. Tabege makor sian punguan paropuan para hari Kamis.
Marede mahita sian bukede nomor 620 ayat sada. Tatangihon maha tani debata turpu epistel di bingguta sadarion imana tersurat di Joel bidutolu mamuka sian ayat sada saat di ayat 5 marsi kak soring mehita majahasa. Jadi dung songoni pangusai honokku maton diku tunasa sibuk gabe manuri rangi maaka anak muna dohot borumuna marnipi maaka situa muna jala maralatan akka doli-doli muna. Jala pamasaukku do akka pertinadau di langit dohot di tanoon, mudar dohot api,
dohot timus namar si jongjong. Alai nasa namadjo goar ni Jehovah, malua do, ay di atas ni dolok Sion, dohot di Jerusalem masa haluaon. Songon na pinarbaga ni Jehovah hiyan, jala di tonga-tonga ni halak na maluai do, akan na jino ni Jehovah. Ido sahat na, mertua do akan na tumangihon hatan ni debata, jala no piopsa. Amin. Tabigima korsian punguan paropuan Deborah.
Marede mahita sian bukede nomor 102 ayat 2 dohot tolu. Taha tidakko maha porsiautai, so nahina tidakko nidongata saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jehovah, hido ama pergogo na suhatu dosan, na tumo palangit dohotano. Au porsia Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah, kesedai, iman tumbuhon Maria, na gabe-gabean si Anton di perbadia, andorang suaubuan. Iro tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na mati terpajal do ibana di hau pinarsilang na tua-tua na toru dung ditanom na mula mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lahundul siamun debata Jehovah amanai di sima ibana pai mamulak sowat tu tanaon manguhumi halak na mangulu dohot na mati. Au porsia di tondi purbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatopan yalak Kristen akka nabadia, dohot di hasisan ni dosa, dohot di hatai namandok, mula mangul sowot daging ni halak nong mate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amin. Tabigema korsian punguan ama Ebenezer.
tabegema titing di Huriata. Shalom. Warta jemaat minggu ini dengan topik Pulau Niton di Parbadia di Ngolu Niaka Naporsea. Dalam bahasa Indonesia, peran Roh Kudus dalam hidup orang percaya. Nama minggu kita hari ini Minggu Pentakosta pertama, artinya pesta pertama peringatan turunnya Roh Kudus. Yang kedua, statistik. Ruas Parguru. Pada hari ini Minggu 8 Juni 2025, Gereja HKBP Makassar telah menerima ruas Parguru Saudara Roberto Simangunsong datang dari Gereja Kristen Maranatha Indonesia Jemaat Merpati yang bertempat tinggal di Jalan Raya Baruga nomor 48 Antang. Tuhan Yesus memberkati jemaatnya. Bila saudara Roberto Simangunsong hadir ibadah pada saat ini, kami mohon untuk berdiri. Terima kasih. Yang ketiga, Dewan Koinonia. Keempat, Dewan Marturia. Yang kelima, Dewan Diakonia. Gerakan Rp5.000 untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. Keenam, Kesekretariatan. Pada hari ini Minggu 8 Juni 2025, kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar untuk operasional Buria HKBP Makassar. Marilah kita memberikannya dengan sukacita. Yang ketujuh, pelayanan. Kebaktian wilayah di wilayah Kolose pada hari tanggal Selasa 10 Juni 2025 di rumah keluarga Amri Ignatius Silalahi R. Boru Manurung, alamat Perum Kria Antang, Harapan Blok 1 nomor 19. Di wilayah Galilea pada hari Selasa tanggal 10 Juni 2025 di rumah keluarga Situa RD Siahaan SE CTC Respiri NC Boru Marpaung, alamat rumah makan Sariwangi. Di wilayah Roma pada hari Rabu tanggal 11 Juni 2025 di rumah keluarga Situa PBM Simajuntak HL Boru Sregar. Kebaktian masuk pukul 19 WITA. Yang kedelapan, pengumuman. A1, ibadah di pos pelayanan gua. Yang pertama, pada hari ini Minggu 8 Juni 2025, ibadah Minggu di pos pelayanan gua disatukan di HKBP Makassar, Jalan Raja Wali nomor 14. Yang kedua, pada hari Minggu 15 Juni 2025 yang akan datang, paduan suara yang melayani ibadah Minggu di pos pelayanan gua adalah Bunguan Parokuan Deborah. A2, pesta peringatan turunnya Roh Kudus. Yang pertama, pada hari ini Minggu 8 Juni 2025 adalah hari pertama pesta peringatan turunnya Roh Kudus atau Pentakosta pertama. Kita beribadah untuk memuji dan memuliakan Tuhan yang telah mengutus Roh Kudus-Nya menyertai dan membimbing seluruh orang percaya. Setelah selesai kebaktian Minggu, akan dilaksanakan sakramen perjamuan kudus bagi jemaat yang telah menyaksikan iman dan tidak sedang menjalani hukuman siasat gereja bertempat di Gereja HKBP Bahasa Batak.
Ibadah di Pospel Goa disatukan di HKBP Makassar, Jalan Raja Wali. Masuk pukul 9 WITA. Yang kedua, pada hari Senin 9 Juni 2025 adalah hari kedua Pentakosta peringatan turunnya Roh Kudus, yaitu Pentakosta kedua. Gereja kita akan melaksanakan kebaktian untuk memperingatinya. Ibadah dilaksanakan ibadah sekolah minggu dan bahasa Batak. Masuk pukul 9 WITA pagi. Dihimbau kepada Kur Ama Ebenezer dan para puan gabungan untuk melayani pujian berupa kor ibadah di Pospel Goa disatukan di HKBP Makassar, Jalan Raja Wali. Marilah kita menghadirinya dengan sukacita. A3. Kebaktian Pos Pelayanan Pare-Pare. Pada hari ini Minggu 8 Juni 2025 akan dilaksanakan ibadah Minggu di Pos Pelayanan Pare-Pare yang dipimpin oleh Pendeta Rich Johnson Simamora MTH, Pendeta HKBP Resort Sulawesi Selatan, dengan liturgi Situa Simatupang. Ibadah masuk pukul 16 WITA. Tuhan Yesus memberkati semua jemaatnya. 4. Kor wilayah yang melayani ibadah minggu. Pada hari Minggu 15 Juni 2025 yang akan datang, kor wilayah yang mengisi paduan suara di Gereja Bahasa Batak adalah wilayah Korintus. 5. Edukasi kesehatan. Pada hari Kamis 12 Juni 2025 mulai pukul 17 sampai dengan selesai atau setelah selesai PA Paropuan dimulai jam 15 WITA bertempat di gedung sekolah minggu. Pengurus Paropuan HKBP Makassar akan melaksanakan seminar kesehatan dengan topik penyakit tidak menular dan dilanjutkan pemeriksaan kesehatan dengan pembawa materi Ibu Dr. Aminah Darwis dan Ibu FYR Boru Samosir, Eskep NS MTR Admin Kesehatan. Kepada pengumuman perempuan HKBP Makassar, Tuhan Yesus memberkati. 6. Toto Ripe tahun transformasi tahun 2025. Sesuai hasil rapat panitia tahun transformasi 7 Mei 2025, hal dana untuk tahun transformasi tahun 2025 memerlukan biaya 250 juta dan dana yang dibutuhkan tersebut direncanakan dicari melalui 3 sumber, yaitu Toto Ripe Jemaat, sumbangan eksternal, dan donatur sukarela. Diharapkan semua warga jemaat HKBP Makassar bersedia mendoakan dan mendukung kegiatan tahun transformasi tahun 2025. Adapun Toto Ripe yang disepakati panitia adalah minimal 200.000 per keluarga dan boleh dilunasi sampai dengan Desember 2025. Tuhan memberkati apa yang kita rencanakan sehingga semua dapat terlaksana dengan baik. A7. Pembekalan jemaat. Sesuai program panitia tahun transformasi tahun 2025, pada hari Minggu 15 Juni 2025 akan mengadakan pembekalan kepada jemaat HKBP Makassar tentang aturan dan peraturan, konvensi dan pemahaman hak dan kewajiban jemaat dan peneguhan janji iman. Acara dimulai pukul 10.30 WITA atau setelah ibadah selesai, bertempat di Gereja Bahasa Batak. Tuhan Yesus memberkati.
A8 pencarian dana UMKM Parokuan HKBP Makassar. Pada hari ini Minggu 8 Juni 2025, UMKM Parokuan HKBP Makassar mengadakan pencarian dana melalui penjualan makanan dan minuman di halaman gereja. Adapun pencarian dana tersebut untuk panitia tahun transformasi tahun 2025. Panitia sangat mengharapkan partisipasi semua jemaat. A9 pertanggungjawaban pesta hari ulang tahun HKBP Makassar ke-64. Pada hari Jumat 6 Juni 2025, panitia tahun transformasi HKBP Makassar untuk penyelenggaraan pesta hari ulang tahun HKBP Makassar ke-64 telah menyampaikan laporan pertanggungjawaban pelaksanaan pesta. Adapun hasil pertanggungjawaban pesta hari ulang tahun ke-64 adalah sebagai berikut. Dapat kita lihat di dalam warta, total penerimaan sebesar Rp86.190.000, tunai Rp71.390.000, kredit Rp12.800.000, ditransfer Rp2 juta. Adapun total pengeluaran dalam pesta sebesar Rp12.759.000. Hasil bersih pesta hari ulang tahun ke-64 adalah Rp73.431.000. Perincian hasil pesta bersih dapat kita lihat di dalam warta. B. Jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. Yang pertama, Inang Nyonya Insinyur M. Simatupang KR Boru Simajuntak. Yang kedua, Inang Nyonya Situa B. Banjar Nahor JG Boru Manulang. Yang ketiga, Nona Parulian Boru Pasaribu. Yang keempat, Amang Aha Manurung. Yang kelima, Inang Nyonya W. Naibaho KR Boru Pasaribu. Yang keenam, Inang Nyonya EJ Sitorus C. Boru Panjaitan. Yang ketujuh, Inang Nyonya MP Silitonga F. Boru Sambosir. Yang kedelapan, Inang Nyonya V. Silaban R. Boru Pakpahan. Yang kesembilan, Amang H. Sitorus Pane. Yang kesepuluh, Inang Nyonya T. Sitanggang N. Boru Huta Barat. Yang ke-11, Amang SPP Pasaribu. Yang ke-12, Situa PRM Sinaga. Yang ke-13, Marta Monika Boru Pasaribu. Yang ke-14, Rahel Silo Boru Sihombing. Ke-15, Amang H. Ritonga SE. Bagi jemaat keluarganya sakit agar memberitahukan kepada sekretaris gereja. Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. Jemaat yang berulang tahun kelahiran. Daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 9 sampai dengan 15 Juni 2025. Ulang tahun kelahiran remaja sampai dengan dewasa ada 11 orang. Ulang tahun pernikahan ada 2 keluarga. Seluruh majelis jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Jadwal pemakaian soko dapat kita lihat di dalam warta. Demikian juga daftar Tok Rike tahun transformasi tahun 2025 per wilayah dapat kita lihat di dalam warta. Demikian juga laporan keuangan dari rekening BRI dapat kita lihat di dalam warta, dan laporan keuangan pemasukan dan pengeluaran dari tanggal dalam minggu ini dapat kita lihat di dalam warta kita.
Demikianlah warta kita pada minggu ini. Kiranya Tuhan Yesus memberkati kita semua. Mari demahita sian bukit de nomor 460 sada ayat sada do udutna laus disoma tapasa peliata. Sungguh
Damini debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangarajaya hati-hati dohot pikiran di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Pentakosta maka mga kenang. Hatani debata di pestata sedarion. Ima natarsurat di Yohanes bidu 14 mamuka sian ayat 15 sahat ayat 26. Yohanes 14 ayat 15 sahat 26 hujahama di tongat-tongat. Molona holong roha muna diau rado tamuna doa kapatiku. Jala pangidoku matu amai asa dilehon Tuhan Musa da pangodian na asing asai madongani hamu saliling nai. Ima to dihasitongani naso terjalo pertibion haidang diida jala dang ditada alai ditada hamu do ibana ai narapma ibana dohot hamu jala di bagasan hamu ma ibana dang tadi konokku hamu somarama naroma au madapoton hamu sautik nari nama jadi dang be idaon ni pertibion ahu alai idau muna do au ai na mangulu do au hamu pe mangulu do dina sada 5 boton muna ahu di bagasan damang jala hamu di bagasan ahu jala ahu di bagasan hamu manang ise na maniop akapatiku jala diradoti ido na holong roha diau alai diha holong ida mangido na holong roha diau ahu pe holong rohaku di ibana jala papatarokku ma'ahu tu ibana. Jadi didok si Judas ma lai dada si Judas Iskarioti dia do alana Tuhan ubahen na holan tuhami papatarommu dirim dada tu pertibion dungi ninna Jesus ma mangalusi ibana kanup na holong roha diau radutan ni ido hataki jala haholongan ni damang maibana gabi Roma hami manopot ibana maringanan tubagasan ibana naso holong roha diau dang radutan ni hataku dang ahu napuna hata dang ahu napuna hata dang ahu napuna hata na binige munai amai na marsuru ahu do ima huhatahon tuhamu tagarrap do peau dohot hamu alai ang gopangod diani ima tod di porbadia sisuruon ni amai marhite-hite guarhu ajar honon jala paingoton ni ido tuhamu nasa na huhatahon ni tuhamu ido saan Uja hadihat Indonesia akan mengakenang Yohanes 14 ayat 15 sampai 26. Jikalau kamu mengasihi aku, kamu akan menuruti segala perintahku. Aku akan meminta kepada Bapa dan ia akan memberi kepadamu seorang penolong yang lain supaya ia menyertai kamu selama-lamanya, yaitu Roh kebenaran. Dunia tidak dapat menerima dia, sebab dunia tidak melihat dia dan tidak mengenal dia. Tetapi kamu mengenal dia, sebab ia menyertai kamu dan akan diam di dalam kamu. Aku tidak akan meninggalkan kamu sebagai yatim piatu. Aku datang kembali kepadamu. Tinggal sesaat lagi dan dunia tidak akan melihat aku lagi, tetapi kamu melihat aku sebab aku hidup dan kamu pun akan hidup. Pada waktu itulah kamu akan tahu bahwa aku di dalam Bapa-Ku dan kamu di dalam aku dan aku di dalam kamu. Barang siapa memegang perintahku dan melakukannya, dialah yang mengasihi aku. Dan barang siapa mengasihi aku, ia akan dikasihi oleh Bapa-Ku dan aku pun akan mengasihi dia dan akan menyatakan diriku kepadanya. Yudas yang bukan Iskariot berkata kepadanya, Tuhan,
Apakah sebabnya maka engkau hendak menyatakan dirimu kepada kami dan bukan kepada dunia? Jawab Yesus, jika seorang mengasihi aku, ia akan menuruti firman-Ku, dan Bapa-Ku akan mengasihi dia, dan kami akan datang kepadanya dan diam bersama-sama dengan dia. Barang siapa tidak mengasihi aku, ia tidak menuruti firman-Ku, dan firman yang kamu dengar itu bukanlah daripada aku, melainkan dari Bapa yang mengutus aku. Semuanya itu kukatakan kepadamu selagi aku berada bersama-sama dengan kamu. Tetapi penghibur, yaitu Roh Kudus, yang akan diutus oleh Bapa dalam namaku, dialah yang akan mengajar segala sesuatu kepadamu dan akan mengingatkan kamu akan semua yang telah kukatakan kepadamu. Demikian firman Tuhan. Akamanga kenang son na berbeda do turpuk sedarion, sian aka pesta Pentakosta di aka tahun nasal. Nyan hiado tong dipakai natson beberapa tahun nasilam, lao jamita di ibadah songonon di Pentakosta. Bahasa hudok berbeda ala nataida di son konteksnya dang rodo peri todi purbadiai molo konteks khotbah nangpe nong rodo dan peringatan dunian alai konteksnya pada saat on ima Yesus makatai doh tak kasisianna sebelum ibana manaik tu surgo di lubahon manang di pabotohon taringo tu haroro ni ima tod di porbadia tod di hasitongan tod di hati gorani nagabe tod di penghibur di tonga-tonga ni sisiani ido nataida konteksna di bagasan sedario asa pakatayon ni Yesus do ido sisianna lau patadahon lau manggobarhon asa ditadda jala di boto jala di haporsiai sisiani todi na naing ro na naing suruon niya may molo manaik pe Jesus tubanwa bijak parjolo masyani hita tabereng bohado hita tutulaw manadda tod di porbadia na nitajajihon manang natinonahon ni tuhata Jesus marhita tepuhon baru no taida mamuse hubungan na tu Pentakosta son pestalas ni rohata di bagasan sadario. Akamanga kenang adong nomotik na tolu jo taida marhita turpuhon lau memahami lau manada ima taringo tu todi najinajihon manang nani tonahon ni Jesus tuaka sisiana nomotik na dong tolu taida pokok manang poin bohado lo manada ima nanaing ro todi molonong manay Jesus tubanwa bija na perjolo nanaing idota ia todi nanaing si lehononna manang najinajion ni Jesus ima todi nagabi rap dohot sisiani todi nagabi madongani sisiani manggatihon posisi ni Jesus na serap dohot na sida mangajari siganu pari lao makatahon makatidako balita na uli asa todi naroi ima todi nagabi miyan rap dohot akasisiani manang rap dohot akan na tininggalhon ni Jesus asa margogo na sida asa udang mabiyar na sida lao mangula-ulaw lao patupahon lomonirohan ni debata apalagi pajongjokon doho pataridahon harajaw ni debata di tonga-tonga ni pertibio imana perjolo na yung idauta siyatona ni Jesusi napaduahon na yung idauta di haroro ni tod di porbadia tutakas do di dok gabe hataridaan ni narap di si debata ama debata anak doho tod di porbadiai naro tu tonga-tonga ni pertibio maceta kasdoi di dok nakin di ayat sapuluh dua sahat tu 10 nomi patuduhon
ia todi perbadiai dang asing sian amai dang asing sian Jesus. Sian todi ni amai laos di bagasan Jesusi laos di sido todi ido naro tu tonga-tonga ni portibio. Asa dang berbeda hadirion ni debata ama, dang berbeda hadirion ni Jesus Kristus di bagasan todi. Alai memang sadado nasida di bagasan sada hadirion laosido naro di bagasa todi porbadia rap dohot akka sisiani. Ido naneng ko baron ni Jesus asa dang gabe laos so tinggal laos songoni tinggal hono ni Jesus manang gabe dang paroha hono ni Jesus akka sisiani. Alai tetap do Jesus rap dohot nasida nangpe di bagasan todi porbadia manang di bagasan todi sasitongani. Imana paduahon naneng ko barhonon manang nanaing si patuduhonon ni Jesus tu aka sisiani. Baru napatuluhon naing taida sian napinatadahon ni Jesus taringo tu todi naroi manang todi porbadia ima todi hasitongan. Apala takas do di dok manang dipatuduhon Jesus pabua todi naroi todi porbadia todi hasitongan. Puasa pola tekan honon na manang adong penekanan todi hasitongan tu akasisiani. Naing mengajak akasisiani takas marpos ni roha tu todi rap doho todi mangolu doho todi disude perdalanan ni nguluna unang gabe tarkanggu na sida bainon ni portibion bahenon ni intimidasi ni portibion ala nong borhat gurunay. Asa setotong marojahan asas tong berpijak na sida sian penugunoguon do pangajarion ni todi ima todi kebenaran manang todi hasitongani. Ima nomotik na nataida do gudang do pesasitong na sugarita sigati sian nakaturpup na asing lao mamereng peran manang mamereng hadirion ni todi naro tutonga-tonga ni portibion na ni jajihon ni Tuhata Jesus. Alai lau sadong mamuse didok Jesus ulaon na mamujung manang ulaon na takas ulaon ni todi porbadia nanaing si jaloon ni aka si seani na tininggalon ni Jesus tu tiki dung manay kibana tu banwa gija. Na perjolo ulaon ni todi ima songon na manggatihon posisi ni Jesus song natadok nakin ido nagabe manugunogu na sida mangajari na sida. Berarti manugunogu mangajari ido ulaon do tugas ni todi di tonga-tonga ni parngulun ya kasisiani molo nang di jalo na sida todi molo nang ro todi di ngulu na sida ajaran na tugu-tugun na manasida lam takas makaporsyai lam takas makanguluhon hata ni debata naung jinalona naung pinarsia jaranna, naung dihanguluhon sa lilingrap na sida dohot Jesus. Alaboy do sa persepsi na sida, sa ala persepsi na sida di pangajarion ni Jesus, ditikirap na sida dohot Jesus. Sa idetong na sida dohot Jesus, songon jolma biasa, songon guru biasa, na ro, rap dohot na sida, na semembimbing na sida, mangajari na sida. Alay dumanay, tuban wagi jang Jesus, to tu berbeda ma, lam hilalon na sida ma, pangajarion ni Jesus memang ima na debatado ibana na manaik tu banwa gijang jalan arosia banwa gijang marhite na tugu-tuguon ajaran ni todi ni debatana sida di bagasan pernguluon doh di tonga-tonga ni portibion. Na paduahon ulaon ni todi asa mangalehon gogo na baru di nasida semangat na baru. Di boto Jesus do naik kontahutan na sida molo ditinggal hok guru naik. Pasti do molo tahutan gabi dang margogo mangula. Molo tahutan gabi martabuni bahkan mungkin gabi dang olo ibana pa Jupang do na asing ala hatahuton Jupang di akasisiani. Alai marhite sian haroro ni todi di sido lehonon na dinasida gogo do semangat padau biar sian nasida dinalau mangulahon ulaon lomoni rohani debata
Dina mangula persuruan di debata, dina patol hason barita nasihat debata di tonga-tonga ni Portibio. Ido kenyataan memang taida doi di Pentakosta dung ro todi gabe margogo nasida, bahkan dimampukan nasida menyatakan kerajaan Allah sian keberadaan nasida dung rotor di Porbadia. Boy nasida marjamita lobi tu tolu ribu halak, bahkan boy nasida makatahon hata ni debata dang mabir nasida tu piga-piga suku bangsa pola adong saplonom bangso di sima taida keberanian di nama jalo todi ni debata di nalau mangula ulaun lomo ni roha ni debata. Na patuluhon ulaun ni todi naing manogunogu nasida mengarahkan nasida di bagasan nguluna asalam totong mangolu di bagasan holong ni roha. Ala ido didok nakin diturpuk taon. Roto di itu akan na makaholongi debata. Sianido gabe dipergugoi jolmai, dipergugoi si siani pataridahon mangulahon holong ni roha di tonga-tonga ni pernguluna. Jala halak na mangulahon holong ni roha di sido mian debata. Jala halak na mian debata di bana. Sianido ibana maperbuehon muse perbue bak lomo ni roha ni debata di bagasan nguluna. Asa kehadiran ni todi ni debata di nasida laos mabuan nasida lam takas mangolu mangula di bagasan holong ni roha makaholongi debata doh makaholongi dong ajol. Siani mahita borhata kamang akainang lao mamereng jala makalason di pesta di pesta Pentakosta di hasasaur nito di Porbadia na tapatupa sadari. Songo panadaw ni sisiani siya pangajarion ni Tuhan Yesus to kasisiani law sido pangajarion na dihita di panadota di todi asa unang masalah hita law manada majakon todi ni debata di bagasan mulut. Di pertikiatan waing di Pentakostan waing dangbe nama do kasarobe tod di Porbadia alay nunga roto di Porbadia alay bohado hita manada todi naung di tonga-tonga ni Portibion bohado hita manada todi ni debata lau mangula di bagasan nguluta lau mangula di bagasan perdalanata doh di pakubasyota di tonga-tonga ni Portibion. Nunga gudang aka jamita na tabigi na mardomutusi. Nunga gudang terjaha akahatan ni debata nomor 2 bahkan di beberapa mingguan nunga saya diarahkan aka topik PA nomor 2 tu hasasaur ni todi Porbadia di bagasan permuluan. Alai naing takas jo kembali bohado tutu panadauta manang konsep berpikir ta bohado mindset tanwaing taringo tu todi naro tu tonga-tonga ni Portibio. Na perjolo ikut takas doi terdauta bahwa todi narotu tonga-tonga ni Portibion ido debata situ lusa doi mangula di bagasak kita. Asa dang asing debata amana manopahita dang asing to di Porbadia alai natatadda do debata naung romu setu tonga-tonga ni Portibion ima di bagasak to di Porbadia lao saur tuhita. Songon istilah manang na bahasa na dipakai di buku Joel nakin na tajahat di episteli todi dicurahkan todi ditumpahkan asa molo didok dicurahkan nunga dileo sedileo do torus todi di bagasak kita dakya so todi mangula tu hita moholani bohado hita majal debatasay rapdo do hotita debatasay dileo do tu hita olani bohado hita majalo ibana di bagasan nguluta. Ido ben nasetadok di bagasan perdalan nguluta di dia pehita tinggal. Di dia pehita mangalak, di dia pehita mangula, di sido debata jala di sido ibana marhite tordina madongani hita rap do hita alay taasahod do ibana manang tahapor syai do ibana tordi mangula di bagasak kita. Molo marminggu hita rap do hita do todi ni debata molo ditongani bagas tape hita
rap do hita di si dohot de batama di tetodina. Molo di ulaut tapi hita di dia tempat kerjata dohonot do di si do de bata marhite todina mandongani hita. Manang di perdalana pehita di pesawat pehita, manang na di kapal laut pehita, iko dohonot do di si do de bata rap dohot hita di nasa perdalina. Berarti setiap waktu, setiap saat, setiap kegiatan, setiap langkah kita di sana selalu hadir Allah melalui rohnya. Walani bohado hita mabigi, bohado hita majakon, bohado hita mangauhon ibana. Ternyata di bagasan panguluan di jolma boydo gabedang di tada, jaladang di boto, jaladang di hilala, narap ibana dohotot di debata di sude aktivitasnya di sude panguluan. Wasa tadok boy terjadi na songoni. Allah dang di bagasan holong ni roha di debata mulu. Dia tidak mengasihi Allah, dia tidak mengasihi Roh Kudus sehingga Roh Kudus tidak bekerja di dalam hidupnya. Justru sebaliknya molo gabe ukolongat do rohata di dirita, gabe ukolongat rohata di tonga-tonga ni portibion, bahkan lebih yakin hita tu gogo do tuaso ni portibion, di sido gabe dau todii mangula siap kita. Ikon hido mula hulak tarenungkan akamangakena. Asa setiap saat, setiap berpikir, setiap aktivitas, sudi pangulauta, naing totong jalo otta todii mangarahok kita, mabuak kita tu ulaun tu lomo ni rohani debata. Ternyata halak nang mangulu di bagasan todi ni debata nama jalo todi ni debata di bagasan nguluna. Pasti do ibana gabe melangkah hobar tu lomo ni rohani debata di nasa perdalanan. Manang na di dia pe, di ulaun na di kantor pe, pasti dia akan diarahkan oleh Tuhan dan dia akan melakukan sesuai dengan kehendak Tuhan kalau dia menerima roh di dalam hidup. Alai sebaliknya molo dang dia sahotor di debata molo portibiodo mengerajai ibana, pasti dunia akan menguasai hati pikirannya, dunia akan mengarahkan hidupnya, bahkan dunia akan mengarahkan konsepnya di tengah-tengah kehidupan ini. Ido kenyataan mingolu molo taida sian nagino barhon itu hatta Yesus taringo tu todi naro tu tonga-tonga ni portibion. Kasih kepada Allah itu kunci utama untuk menerima Roh Kudus bekerja di dalam kehidupan kita. Napadua honak kamanga kainang merhite di pesta Pentakosta natapatupa sedarion. Digubar hodo ia todi ima dinalau madongani hita jala mangurupi hita asa totong di bagasan hasitongan do kebenaran. Takas do didonakin salah satu kata na menonjol pada daho todi ima kebenaran, roh kebenaran todi hasitongan. Kunci pokok halak nang majalo todi ni debata, halak na makaporsyai makaholongi debata, pasti dia akan selalu di dalam kebenaran. Kebenaran na niya jarhon ni debata, manang hasitongan na niya jarhon ni debata, tentu ikon borhat doi siapa na daun, dia do holong ni rohan ni debata, dang standar ni pikiran ni jolma, dang standar ni kebenaran keadilan dunia. Molo keadilan dunia selalu dilihat dari sisi apakah dia sama dengan yang lain. Dot mungkin adong dope pandangan-pandangan nas. Alai molo kebenaran do tasitongan na siya debata. Molo pedang i diukur portibion kebenaran. Tetapi itu menurut Allah kebenaran. Itu menjadi patokan kebenaran bagi orang percaya yang akan diajarkan, yang akan dibawa oleh Roh Kudus di dalam kehidupan kita. Jadi standar tape lau mamereng dia do nasitong iko borhat do hape sian hasitongan ni debata di bagasan ngoluta. Dia do hasitongan na sian debata, berarti segala sesuatu apa yang kita lihat itu selalu berangkat dari pemahaman dan pengenalan kita dari Allah. Termasuk ma song na setadok lau manada kasih iko borhat do sian kasih manang holong ni rohani debata. Molo holong ni rohani jol madu tabai standar di hita, pasti do gagal kita melakukan sesuatu yang baik kepada orang lain.
alai molo standar na siya debatado tapake patuduhon kebenaran do tasitongani ahapin na tapatu pa di bagasan nguluta, pasti itu adalah kebenaran yang bisa dinikmati orang dan itu yang terbaik menurut Tuhan di dalam kehidupan kita. Marhite kesiapan dan haradeon berkorban di dalam kehidupan. Tidak mengharapkan balasan dan tidak mengharapkan orang lain berbuat yang terbaik bagi kita. Hilalot tamai son tanggung jawab do tugas ala nong tajalo todi ni debata manang tajalo hasitongani di bagasan nguluta siani mahita lau patupa lo monirohan ni debata patupa na dumenggan di bagasan hasitongan di tonga-tonga ni portibion do di parmudota siano par. Dohot sianaka pemahaman na macai gejang taida sianaka apalagi sian Injil naopati manugunugu hita lau manada tot di debata mangula di bagasak kita lau manada pabahenan di debata di bagasan alai na paling tumabu muse jaminan di debata di hita sonak katu sisiani asa unang ragu hita lau mangula ulau naringkan unang mabiar hita patupan naringkan mana so dia penamasa di tonga-tonga ni pertibion bahkan mula tungadong pe intimidasi mula dong pe mabek kita sesong na pabiar-biar hita di bagasan nguluta alai taida maperan ni todi mangurupi akasisiani jala ido nuaing kehadiran ni todi ni debata di bagasak kita mangaleo gogo do tatawo di hita lau makati dakon hata ni debata lau patari parhon taringo tuara jon ni debata di tonga-tonga ni portibio. Salah satu kelemahan diaka organisasi alai dang nala ni gereja dohonota sebagai organisasi ima kalau dia takut berbuat dari organisasinya karena terlalu banyak pertimbangan bahkan mungkin hola menjaga sotong dia rohani di tonga-tonga di parmulota pe jujud do songoni gabehira na dilili haliluna ma bahasa Batak dibayang-bayangi ketakutan dalam kehidupan ini takut untuk bertindak takut untuk berbuat tersoni do sisiani sesong na mabir na sida molo ditinggal guruna alai molo dong roto di sido di lehon to di gogo lau mabuat haputusan lau mangula-ula nataide song natadok nakin di hasasaur ni tod di porbadia natajaha di sian kisah para rasul 2 ditikiri songgop tod di macitorop do jolma di Jerusalem na tangon marpesta Pentakosta na sida dang Pentakosta ala na rotod di porbadia do pe yang pemahaman di si alai Pentakosta mensyukuri ala di pangaramotion di debata haruar na sida cetano Mesir jala di pasu-pasu debata pesta panen na sida dung haruar cetano Mesir jadi di pesta tahun na sida dei setiap 50 tahun Pentakosta saya di pesta tahun na sida dui asa di namar pungun na sida mensyukuri dengan masa ni debatan na jinalo ni halak di Israel halak Yahudi marpungun na sida di Jerusalem laos di sida muse toho ro songgop to di porbadia idu ben nagabe laos di bain warna hari Pentakosta ala tongon di pesta Pentakostai di sima saur to di porbadia jala di sima gabe boy margogo akasisiani maka tidakon taringo tu harajau ni debata idu benda laos tagwari pesta Pentakosta saat sedarion lapatanna hasasaur ni tod di porbadia atau turunnya Roh Kudus. Misi pelayanan nasi dana luar biasa tongon sedari terdiri do 3.000 halak tongon sedari gudang ni halak narosian hutan asing mulai jaha di di kisah para rasul 2 pola adong lebih 16 negara berarti 16 bahasa pak mungkin adong do pihak bahasa bedo negara na asing na pola di surat di si alain yang dohonota halak na soboy do pehian pajupang komunikasi na sida halak na soboy marni dahian songo dia perjalanan ni paroni Yesus tutong-atongan ni portibion
marhite tod di perbadia na mangula dia kasisiani gabi boy dipahami dia tusi nasida bahkan sahat tu nasida barita nauli boy dia tusi nasida di bahasa nasida masing-masing. Gabi boy dia tusi nasida ahado ulaun ni Jesus marhua do Jesus rotu tonga-tonga ni portibion ahado haluaun na pinatupan ni debata marhite Jesus Kristus jala marhite haroro ni tod di idoi di bagasan akasisiani gabi taripar jala sahat tuaka natorop mabigi barita haluau ni bahkan dohot nasida lau patupa lomo ni rohani de jala siani do nasida kasih siani dimampukan song natadok na sopola hiana sida dope lau pajupang tu gudang ni torop bangso alai dung rotor di mereka dikuatkan mereka dimampukan bahkan mereka mampu untuk berkhotbah tu sadia halak petaho ala na pinarguguan ni urupan ni todi ni debata mangula song na tinunahon ni Jesus. Asa ulaun ni todi hape mangalehon gogo doa bahkan mangaleo pemahaman pangatusion sianido gabe mangula na sida mangaleo pangatusion do pemahaman tu halak gabe doh halak mersaulihon mangatusi bahkan manguk makanguluhon taringo tu todi di tonga-tonga ni portibio. Alani akamanga kenang marhite parminggota sedari los di jo mahita hape song nanidok na nakin asa mangula to di jalaboy to di marguguyok kita dinasa ulota mangaleon semangat kita di bagasan nguluta marhite na totong borhat na makahulongi debata makahulongi Jesusi siyan nasa roha do siyan nasa makahulongi debata to tu memprioritason lomo ni rohani debata di bagasan nguluta. Di sido hita sa dimampukan di sido hita saboy diurupi todi bahkan todi mangajari manugu-nugu hita lau mangulahon lomo ni rohani debata bahkan lau makaporsyai debata bahkan lau patari parhoni lomo ni rohani debata di tonga-tonga ni portibio. Alai halak na makaholongi debata patari dahonon na dui muse marhiti na makaholongi dongan na jon. Ay pergabus do halak na madok haulongi do debataan inna alay dang dihaulongi do an najol. Atau sebaliknya saya mengasihi Allah ninna alay dang dikasihi Tuhan debata. Na dua hali dang boy lepas. Makahulongi debata berarti makahulongi do ngajol ma. Molo di perdalanan ninguluta tahulongi hape debata. Lau sianido hita gabi batu duhot dame do las ni roha do tolong di tonga-tonga ni portibio dinasa parsaurat do dinasa pernguluot. Disima lam takas mangula todi ni debata mangurupi hita lau mengajari hita mabain na denggan patupan na denggan di tonga-tonga ni nguluta di tonga-tonga ni pertibion di nahumalia kita talumubi mangulahon lomo ni rohani debata asa tutu darida todi ni debata di bagasak kita ala hapa patar ni todi ni debata na mangula di sahalak jolma ibana mangula lomo ni rohani debata tona ni debata di bagasan ini. Asa halak na jaloton di debata bukan dia bisa berbahasa roh itu beda. Halak na manada jalan nama jaloton di debata hataridaan na diulahon lomo ni rohani debata dihaholongi debata dongan na jolma saya roh ibana totong dia lupa ni debata mana patujuloh lomo ni rohani debata di bagasan perdalanan ni ngudukna atau tuhatta mamadongani mamasu-masu hita jala tuhatta mangurupi hita lam marsio makahulong ibana asa lam margogo hita mangulaw ni tuhatta mangulaw lomo ni rohani ibana jala lam margogo hita pajongjong hasitongan di tonga-tonga ni portibion. Amin matang yang mahit. Mauliati matuhan di pasat rohan ami diho dia sini roham do dengan nibasam nong pinataridam di hami marhiti pengajar yong do marhiti lang taride di ngurunami di aroro ni tod di perbadia nama dongani hami mangajari hami manuku-nuku hami siani do hami kebi margogo di ngurunami yang terlumubi lau pataridahon papatarhon lomo ni roham papatarhon harajon di tonga-tonga ni pertibio nangpe sian nasa
dagingon nami sejujut do galiha bahkan sumurut tami sian udaun sian dapat pahon lomo ni roham alai marhiti hatam marhiti tordim sianido di patau hami haruar hami sian wiar do tagaliun nami lam marsitutu hami makati dakoko pataridahon lomo ni roham sian ngulu nami pabahenan nami terlungobi di holong nami maradopo konang maradopo dongan nami jolma jalalam taridai marhite sian hasitongan na setotong patarida honon nami di bagasaku atong Tuhan urupi mahami asa lamar parbui hami obartu tordim dinasa perdalanan nami di Portibio di batama nami laos di bagasan tikyon wa mulate kami doa sini roham ni loasmu gabibui rap hami marsiajar dot yanakon ni huriam si Roberto Simangucong dinanaing medalani persiajaran di tonga-tonga ni huriam hakabipi Makassar urupi ajari jara dongani tugu-tugu ibana hobar tulomoni roham jala urupi jala jari bana marhiti hatam nagabi dasor doh to jahan ni parngudonna nang tutiki nanaingro di batama nami losong ni pasator nami ditoho nang disudia kapakuba sion nanaing sipatupon nami di tonga-tonga ni huriam dia kepelayanan di wilayah ibadah rumah tangga pelayanan marhiti kategorial pelayanan nang dia kema pos pelayanan do sudi tahi pakuba sion di tonga-tonga ni huriam upasa tami matuho asa tu ko nama masu-masu gabi hapapatar ni harajaun numai lao mangarahu kami mangulu hopar tulomoni roham jala patuku kami marsihohot mana song dia pe na huadupi hami di tonga-tonga ni Portibio di batama nami losong ni nang diaka program na naisudon nami terdulungubi di namardomu tu akka pembekalan pembinaan tu homo pasatami asaho Tuhan dapat tuluson ang giat maritesi anak pembekalan i mangurupi hami lam patorasok kami patorason pangitunon nami do pangudahon nami di bagasan lomo ni roham di batama nami losoni pasaton nami do tujulum nang dia karuas ni huriam natongon di bagasan persahiton nuai inang simatupang boru simanjuntak inang banjarnahur boru simanulang inang parulian boru pasaribu amang hamanurung inang naibaho boru pasaribu inang sitorus boru pajahitan inang silitonga boru samosir inang silaban boru pakpahan amang hasitorus pane inang setanggang boru tabarat amang SPP pasaribu amang situa perem sinaga yan ako nami Marta Monica pasaribu yan ako nami Rael Silo boru si Hombing amang hari tonga doh nasagar kami Tuhan tuas ni roham dunay sida pasahaton nami asatu koma Tuhan nama jaman na sida na mga alehon hay pason na manabay gugu di na sida mga ron nasasahit sa pamatang na asabuhay tutiki na nang Tuhan marhay pason na sida jalabuy hami marsaur di tonga-tonga ni huriam jalabuy na sida marlas ni roha di ngulo tarlumubi Tuhan pahot haporsyaon na sida marsigat tung tuho mga lualu tuho disudi kondisi rokeran na sida asa sianido gabi totong urupamu donganamu pasu-pasumu permubun na sida losoni nang dia kaya nakon do di ruas ni huriam na marulang tahun di kelahiran di bagasan mingguon losoni nang di ulang tahun pernikahan tuas ni roham do na sida tangya konon nami Tuhan asa to koma na manabay pasu-pasum di na sida manabay las ni roha manabay kajang ni umur manabay hahipason di perngudun na sida jala totong sa urupamu na sida dinasa perdalanan ni nguduna terlumubi sa makamulatehon disudi dengan ni basam do pasu-pasu na sida pasu-pasum di na sida di patama nami los tangya konon nami do nang disudi ruas ni huriam naong sa pasahaton pilihan na tu urupamu na badiyay Homa Tuhan na manabay pasu-pasum di na sida tabamu akan hinirim na sida di tujuluan niyari asa tuong marlas ni roha na sida
di sudi pangaturmu di perdalingu nesida jala saya totong nesida makamulate hon dengan ibasam sian nasa pangulu nesida los tangya kono nami do Tuhan nang di sudi ka perdalanan ni Uriam secara khusus Uriam HKBP totong mahona masu-masu o totong nama lugugu di sudi akan aposom terlumubi di uduan ni Uriam HKBP asa margugu madalaton aka tugas do program do pajong-jokon hasitongan di tonga-tonga ni Portibiong. Pada umur kata tani sibulis do kerjaan na saya manggugai mangabati perdalan ni Huriam. Alai lam urupamu jala batawamu marhiti tordim manugu-nugu nesida raphami marsitutu lautu hasadaun mabuan Huriam lam tulas ni roha kabi pasu-pasu di tonga-tonga ni Portibiong. Di batama nami los tangya konon nami do nang bangso nami pe. Sa totong mapasu-pasomu na pamareta nami terlumubi asa nasida manguluan bangso namion di bagasan hasitongan do hatigoran bahkan mabuan tu kenyamanan mabuan tu kesejahteraan tu tiki nanaingro di batama nami los sedario patupon nami do ulau nabadia di tonga-tonga ni Huriamon uru pihami Tuhan majakoni ala marhiti ulun nabadia di sesahona sadu sa pangalosun nami gabi di jakoko hami di tonga-tonga ni harajong atong babulus rohanami ukap rohanami asa tutusian nasa rohanami hami manopoti dosa nami to dopamu nabadia asa ias jalabadia hami Tuhan di perdalanan ni ngudu nami do peto katikin nanang turasi hami sian nasa dosa pangalosun nami asa nang teraba pasu-pasu na sepasta mudihan di bagasan Kristus Yesus tangihun calolo mapangiduan nami. Amin. Tapuji Tuhata marhitede sian nomor 100 sia ayat sada do seterusna buat papung pilihan untuk operasional ni Huriata.
tapasahat mapilian na tapapungunto do panidi batamartang yang mahit. Ali di bata manami na di banwagi jang holo haroroan ni salhut silolo na denggan dot nasa libasan na maulitos. Upasatan na sinanilun mi to hami pilihan nami to ho. Sa ijalo may gabuap na hutus di julon. Pasupaso may jala ramoti, aso para siya kami pilihanon. Pati bulo na radyo mo dito nga tonga ni huriyam do di portibyo. Buhay marohan nami marhiti-hiti tordim. Asalam tadahami gudang ni si Leon mi to hami. Asalam girgir hami mandok mauliate to ho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan de bata amanami na sotarasam dugudang ni silehon-lehom mo di hami. Tordim na badiay di lehono to hami jolma, sumonggopi hami na leon. Naung margaido di lehono to hami, jala gumudang doy siya portibiyon, dohot siyan pangisina sudina. Ope mauliati maruhan nami, jala pujon nami maho, ano ni sudi habalgaon dot hamuliom. Naung pinapatar mo to hami. Sa lehon matod di porbadia to huriyam, akkanaolo manghuton Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, asa diajari dirajai di patiur, di perbadiai, jala di patotong hamimian di barita nauli. Alito di perbadia, say pasada mahuriyam na pinapungu-pungumi, asa marsijaloan, jala masihaholongan so nakaruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus na badiai. Sodangi jala patiur mahami, asa hutadahami akadusa na balgadoh na met-met, si pasidingon nami. Sa ibuas mahomane sa dusa nami, asa lambadia jala ibaru hami ganupari, asa tarbain hami saor di bagasan huria na badia nasa sadai. Sa yordihon jala padomu hami tu amai, asa posro hanami madok, ama nami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Sa itabay silehon-lehot tu huria, asa lamgadda torop niya kaparbarita na uli, dohot pangajari doho parasin ni roha. Nama maritahon habalgaom mo di portibiyon. Sa isordangi jala pasupaso sudi parpungan ni halak Kristen di gereja, di parsikolaan nang di bagas nabi. Asa tao na sida saor tu parpunguan sugot. Sa isungguli akka natarpodom, jala pargugoy akka nagali. Sa isonggoti maaka na niyang dohot na takang marroha. Asa ditinggalon na sida hajahaton nabi. Se parrohaya kana bozok roha, jala apulia kana marsak dohot na dangoli, asa unang dirupa-rupa portibiyon akka na manguloyho. Sa itatap ma na tergugot dohot na pinaburu-buru ni halak ala ni haporsyaon di Tuhan Yesus, saya jari na sida maralus, jalamian maho di bagasan na sida. Sa ramoti mapikiran ni akka panggonggomi, panguhum, dohot akka raja, asa tigor na sida. Jala asa dihabiari na sida ari paruhuman sugot. Sa ipatugo haporsyaon nami, asa totong huingot tami, naung sesa dosa nami. Jala buanon mo hami tuhanguluan sugot. Sa isungguli pakirimon na mangulo di hami, asa posrohan nami, nang malake dagingon, panguluom mo domuse, asa masuk hami, marnida de bata ama, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang, sap nurbadia magwarno, sa Roma harajon, sa South malomoni roham di banotongon son na di banua gijang. Lehon na to hami sedero nang uluan siya pari, sa sama dosa nami sa on panisa nami, di dosa ni dongan na mardosa to hami. Una kami to giyon to pangunjunan, palua mahami siyan pangago. Raja
pasu-pasu sian Tuhan de batamat. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama. Di sondakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midahu. Di padopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaurhon madamena tutodim. Akamanga kenang langsung na mahita tulaw na beria alani tong masong diari na salpo di akama namin ay inanami na ikon dang buhay na itu altarobe buhay man non di jolo parjolo man na sidan no majalo lo na beria asa buhay non dumengan pelayanan manang buhay hamin noro madapaton na sida. Alani taparadi na marohata taingo matong song na somal sa 10 halak non manang tu 10 halak turo tujolo sali marulan na bani.
Di hamua mana minanami, mula dong dapat di luar masuk mahita ta buat mahudulata. Akan adohot marulon na badia ima akan nong makatidako na porsiyaon na. Mula sa makatidako ka porsiyaon dapat napuladohot jo marulon na badia. Jala molo na di bagasan RPP dope tua karena neng Roma dohot marulon na badia. Apa lah telepon mo ang gusto? Dihamu akan manami na nami. Asata parade rohata dirita akan adiburi boy ma ro tujulu sa bulisod dabe godang kursi kenang. Upatora kami masalinari ditikina marulon na badia hitan non parjulo maka parhalado yung say parhalado non nakamata na di juluman non los di tempat na mahamu jong-jongan non hami maroto tempat munay yung saya kamatay na na di julon masuk man non song nasomal parjulo masya nabirang nami onan non asa aturan non los sa kadong paralado pe unang berong dipudi kadong paralado.
tapaob tapaudul makamang kenang taparadi maruhata perjulu mahita martang yang nahohom asa di bagasan nahohom kita memulai acara na marulon na badia. Amin. Mari dihita siyan non kwede nomor 152 ayat 1. Yesus namamu dosa ni portere Yesus namamu Damini debata na sumurong siyan salut roha, ima mga ramoti ate-ate muna, dohot roha muna, marhite-hite Kristus Jesus. Amen. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata para si roha na sumurong ama nami na di banuagidjang, asima roham, topot mahami na pungudison, adorang hupangan hamian non parpadanan na bariyay. Lehon matod di perbadiya tu ganup pami, asa ditubuhon na porsyaon na mangulo di hami, asa posituturohan nami di anakmu Tuhan Jesus Kristus na makokop pami. Pargugoy mahami maswadahon diri nami, asa taruton hami Tuhan Jesus Tuhan nami, jala sa ditubuhon na porsyaon na mangului, sa itaiti marohan nami, asa lamalungun hami tu banuagidjang, asa sa masihol hami paimay mahon haroro ni Tuhan Jesus. Amen. Kita akan ang pinaramaon ni debata, ita sakap noing mangaton parpadanan na badiyay. Di bahan ita tibang majumulo manang natao hita marulon na badiya, asa unakonaw manang isisyan hitaon. Ay holan na udukroha, jala naman soli rohana, ala ni pabahinan na nasuture, jala naman opoti dosana, jala na porseya di hasisan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Jesus. Hido na tao mangaton parpadanan na badiyay. Alayak ka na dohot marulaon na badiya, unang bedioloy siwolis, unang bedidat dati mardosa, tung padohamu marohamu na siya ni, tung kotapon hamuma hosom dohot latin ni roha, alay paingot-ingot tamuma, Tuhan Jesus Kristus nong mate, jala nong mulak mangulu humokopamu, asa tau hamu mangaton parpadanan na badiyay. Di bahini, tatakasi majumulo rohat tabi, jala alusi hamu masukusukunon, los jongjong mahamu salut. Naparjulu. Di parhatuturo hamdo halak pardo sa hosyan hatutubum, dohot ala ni pangalaw sim di patik ni debata, molo di parhatuturo ham dokma olo. Napaduahon na marsak doroham malado sami, jala di pangi doroham naing malua honuaing siya dosam, molo songoni roham dokma olo. Napatuluhon di parhatuturo hamdo naung ro Tuhan Jesus Kristus tutanoon panguluhon pardosa. Ibana nong mate do mulak mangulu humoko po mamorsan jala manisa dosam molo songoni di parhatuturo ham dokma olo. Napaupaton olo doho manggotapos siya roham late ni roha dohot hosom ni roha
Akup ni olo do homar denggal dot hanak na mangarsahi ho, jala na olo do homane sa dosa ni dongan, songon na pinangido ni roham, sesaon ni debata sude dosam, molo songon ni roham, dokma olo. Atong tapauduk be marohata jala tatopoti masude dosata, ihuton hamuma, tangyangon di bagasan rohamu nabi. Ali Tuhan debata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa gudang dohami. Ay jujut tulaw si hami patikmu. Tamado ho nauhum mo hami nuaing dohot sogot. Molo balos sonom mo to hami hobar tu pabahinan nami. Alay ala ni gudang niasi dohot tolong ni roham. Dohot ala ni anak mo Tuhan Yesus Kristus naong nilihom mo humokopami. Alani mau ben nahum hami mangido toho. Asima roham di hami. Say jalo mahami. Say sesa masudido sanami. Jalaleho tod di porbadia to hami. Asa margugo hami mangalo na sa dosa. Dohot mangulahon na ho Bartolomo ni roham. Sa liling di tanood do pehami. Amin. Atok kamu akan na manopoti dosamu. Jala na mauwas di asin ni rohan ni debata. Say sahat matuhamuna ni hapor siyamuna. Mga sahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu. Hosma rohamuna. Nunga sesa saluhut dosamuna. Marhite-hite goar ni debata ama. Dohot anak. Dohot todi porbadia. Amin. Alia manami na di banwa gijang. Sa porbadia magwarno. Say Roma harajaon. Say saut malomon ni roham di banotongon son na di banwa gijang. Lehon nga to hami sidero nang uluan siya pare. Se sama dosa nami, soon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa to hami. Unak kami to gihon to pangunjunan, palua mahami siyan pangago, ay horo na puna harajaon, doho tagugoon, rodi hasang apon sa liling nililing na. Amin. Hudul mahamong salut na. Maridihita siyan nomor 153 ayat sada. Atong tangyo namuma, tona ni Tuhan Yesus lau padirihon parpadanan na badiyain. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa-dosa gubernur untuk terjadi banget. Hidok mamau diaki. Dungi di ponggoli may iparlehon ma to at kasisiyan na huhut ma di do. Jalo hamu ma, jalapangan ma. Gagit kudoy na nilehon to amagayan humokopam. Bahan hamu ma soni, bahan pagmumutan muna diyaw. Jalan usun na sida bangat di bukoy mapanginumanik. Dok mamau dian, dungini dok matu nesidu, jalo hamu ma, suri hamu manginum siani. Ia panginumanon, ada nai baru mau
Roma de hide muda dan usia hunoko pam bahel masisang Diyos. Saben hamuma songoni bahel parningutan muna diyaw. Atong Roma hamu nungaradi sude ida celadai hamuma dengan bahasa ni debata. Hidup Tuhan Yesus Kristus.
Mari Dewa Hitas yang UND nomor 7 Pitu Ratus Tol. Nomor 155.
Asian UND nomor 449. Jesus, sing
Puji ma Tuhan di batale tordikku jalan nasarohaku di bagasan memuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan di batale tordikku jala unang tunghalu pahon dengan ibasana sudena. Ibana domane satu sam sudena jala ibana pamalum akka sahitmu sudena. Ibana paluono sam sian hamagoan jala dileho tuho dengan basa dohot asiniroha. Para siroha jala perdinggan basa do Tuhan di bata labat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahen tuhita na hobar tu dosata jala dang dibaloso tuhita na hobar tu hajahatota songon asini rohani amama tu akanakon na do asini rohani Tuhan debata diakana makabiari ibana nung atakas di patuduhod debata holong ni rohanai tuhita di namate Kristus humokopita uju perdosa do pehita atong dalam balua mahita nuaing siar rimasna Dungga be parpitor hita hinorhon ni mudarnai dibaheni saya pujiun ni pamangaku dohot rohaku dohot nasa papahen aku do Tuhan debata olat nyon rodi sadiling ni dilingna amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama disondakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho saya didopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaur hon manamena tutur dim. Amin. Akamanga kainang sona somal aturan masih jalangan dohita tujolo alai pada pertikian neng tu pare-pare hami jong mahita dengan tabitong masong na somani masih tu batangam mahita mare dihita si nomor 35 nomor 35 Bukit Deta.
ngadong betar surat di jodoh asabui. Rap mahita madok horas duluhani. Horas, horas, horas. Nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy beganggu tahe rona ma hupilit dalan mi Arani togi honau Tuhan patuduhon jalani Tuhan unang be pasombuli